ma yustahabbu in mga tiyang hirayaw sin syara hawak tu imanus siya tumunay sin hajat niya. Indin ha mga sunnat al-ibtiadu anin nasi inda qada'il hajati fi sahra. Insubay siya magpatilayo din ha manusya sa kira-kira di na siya kakitaan sin manusya inda qada'il hajati hawak tu siya tumunay sin hajat niya mangihi atau akan mangjamban fi sahra'i doon ha pantayan. Pabilani ay yaqula inda dukhuli bismillahi. Sunnat damikyan insubay siya mamung hawak tu siya sung sumul palom sin tampat pagjambanan pag-ihian umiyan siya bismillahi. Iban sunnat kanya in mamung Allahumma inni a'udzubika minal khubthi wal khaba'i. Inhikatu din ha mga sunnat ay yuqaddima ar-rijla al-yusra inda dukhulil hammam. Insubay niya paunahon insiki niya lawa hawak tu siya sumud malawamsin pagjajambanan wal yumna inda al-khuruj minhu iban subay niya paunahon insiki niya tuo hawak tu siya gumuwa din hatampat pagjambanan. Ikaapat ghaslul yadi bis sabun inda al-intihai. Insubay niya hugasan in lima niya umusal siya sin sabon indal intiha hawak tu siya naubos na din ha pagjamban niya. Al-khamis in hikalima ay yaqula indal khuruji gufranaka subay siya mamung hawak tu siya gumuwa din ha pagjajambanan sin kabtangan gufranaka.